clear tu le ngai thatu zong zong te in sawain chibai ka buk chewa du sanga sang ber ka hlan bok cheu ani ole tun tum chu kan state chunga thil thleng sang sang kan en kolanga o kan riat thawangin dampa by election te po ni me kan ya eng party nge chak tur kan rin comment section lama lu soi ula ka du hle mai rin thu ve kan ya soi thiang ve kan ni boka in thlasung mi alovin in lo soi vek don ni o ole masabera tan chuan zelen news lam hi kan thiranga zelen news a chuan dar kar khat kalta khan maumol rampa semna PAMRA president chief minister le revenue minister chunga lawmthu sei aron tia hei hi in ngai thalok tiang zelen november ni som pakhat sang ni som ni panga voin khan maumol aizola maumol house site plana rampa ste semna nei ania revenue minister bilal chanjawa chu khwalian ni in document fel fine nei mi zali songa paruk tenena len pasi sem chu nga lani he huna hian PAMRA president chuan chief minister le revenue minister chunga lawmthu an soi distribution of land passes neina hian revenue minister bilal chanjawa chuan minister ni hi kain be se ngai lova minister raw apo kachak lo ber chu revenue department chan hi aniang tuna revenue department in amalak na ram nuai thum sing ruksang khat za somriat pariat zet te fel to ania ram pas dem aom thei to lo tura kan ngai sarkar kal to ten an phak tok le ti thei a sarkar kal to ten an phak tok le ti thei angin ma an lo la to a an chunga kan lom nawan thutri nem puchan zawa chu nie sarkar masa te an lo tho to na khan lom thu soi turani tuna maumol bik kan chingfel theta hi kaloma mitam takin herama hian inan sa chho to dona ram boy om to lova in ngei taka om tlang turin ram nei tu te kangen duani maumol second phase po kan chingfel le thoi tura kangaya ram in chu na le chumi wanga boina hi atam mema keini chu duam na wanga tok chin nei lo ni itum velwang u ati PAMRA president vanal bia point thu sein remna wanga lo ho MNF nam sipai te ta na pek maumol a hian sarkarin LSC temin pema se ma niram omna shelo kan tam hlea ram boy atam bok nen min chin fel sakturin sarkar voi tam tak ngen maila min ti fel sak theilova sumle paya har sanna wang tein tam takin anshal angai ta ani tuna kalphung thar mi pui sarkar ZPM in kumni chung leka min chin fel sak thei hi aro pui kan tia Pisakot MNF Returning Association member temin mangai tu chief minister pulal du oma revenue minister pubilal chanjawa te chunga thinlung takin lawmthu kan seni ati chaltlang ram maumola hian house pass zaria somni pakwa borvel atangin government land bank le land lease engemaza ta oma mimal ram zasari somli borvel omin ram boya tam ema wangin ram neitan po kutlak lei thei anilova revenue minister bilal chanjawa malak na in resurvey nei ania department lamin theito pa ma anlak zui nuwa chinfel anita land revenue and settlement department chuan amuna khol nen thut silin LSC olsam chi le rin tlak zok tur record of rights ROR an sem chuak ani ole adot le tan chuan mi in Mizoram tan BJP an poimoti ama atheng thar ti asoi ti hi zalen news aron chuak le a hi kan ngai thale do ni mi chu kan traffic ome nula mi nula tilal ma chuani kha ani ome November ni som sang ni somni panga BJP Mizoram chuan voin khan BJP Mizoram state office mi puirun upper republica karthar inlan na hun anneya he huna hian nula tilal ma chuani mi chuan hun ser mangin pathian tu soina hun aneya Mizoram tan BJP chu an poimo hle ti ama atheng thar ti asoi nula tilal ma chuani chuan hun poimo danga kalna tur kan nei mek lain BJP state office chung in khoma thu soi tura hun thania pathian in hun rem chang tak min siam sakhi alomom hle ani ati nulami mi chuan soi chun zomin pathian hian thil tum thuk tak ani awangin voina hian Mizoram po BJP te hi in poimo hle ani ti keima alo thleng tharani BJP kai hruai sarkar hian union minister Christian Pang nge in nei boka BJP Mizoram te hian pathian thu in oyani phot chuan in rin ain in thang chakanga pathian in ma ashwayanga malsom na nasatak nang mani kaltlangin Mizoram hian kandong theidonani kan pathian chuan adu chu achoi sanga anuk niam thin lalpa man theitura in omangaya centrala BJP ho tu te hian
Mizorama BJP te chu an danglamani ti an hmuwa Christian kan ni na awanga kan rin omnale Mizoram kan mangaina an hmu chuan pathianin central hrui tu te atangin Mizoram tana mason na kan hmuthwai donani ati bok BJP Mizoram State President Dr. K. Beichua chuan hun sermang tu nulami min thu thatak min shilatanga karil ru lo lang chu pathianin min hruayanga kumsang ni somni pariat MLA in than puilo tura chuan double engine nilovin triple engine mangin ma kan la dona ama sabera pathian andota central andotlia state ta sarkar ti mangin triple engine ti tupui mangin ma kan la dona ni double po achak to hlea triple engine a phechuan a aina sale zolin achak dona ni ati o kamichin zongkhania nulami mi hian a fui thakop maya ni engpo ni la eng party po hini se ama sabera min pathian nei chuan eruk na laka tangina fihli manga arong bol sak Mizoram tan theito pachu mai turania chu kan minister tele MLA zong te party sang MLA zong te hian an nei angaya chuwang chuan eng po hi kan tran rual chuan BJP lampoin state sarkar mek te pui thiam dan te ngai tu thiam pe chuan khatiang khan in pui ton zelin chu tiang angril ru hoi zong te po chuan asoini ma na le eng po chuni se khami chin kha BJP big chu alonita adot lia chuan MNF party site lamatangin on yang vela thunga zelen news zel hi kanen donani advisory committee kaltlanga ko thanram chu saktum na oma an cheta wangin MNF in telzui remlo an ngai ron ti vele ta mi mai in ngai thatiang zelen November ni som pakhat sang ni somni panga MNF chuan voin khan mizo namruna chuin khom anneya he huna thu soitu MNF treasurer lalrot ki machuan Assam Rifles ram chuasan nuwa ain koldan rail tu advisory committee a telzui vechu remchang lo an ngaya he committee kaltlang hian ko ran ram chu saktumna a omin an mu thu asoi lalrot ki machuan kan chief minister in MLA somni pasari mipuin min thanga ro rel pui kan ngai lo tia ni somni pani thakwa sang ni somni panga asoi nuwa khan AR lo ram chuasan nu en koldan rail tu advisory committee a hian telzui remchang tolowa kan ngai pathian ramdin tuma in soichunga ko ran ram chu saktra tumtu te hian he committee minga rule kwazen antum nakal mekhi MNF chuan kan mu mai lawani ati purwat ke machuan ko ran ril ru tin zonga kepen hi MNF chuan ati ngai lo ni in FCA an adopt tawangin ZPM sarkar chu central way metan yellow card pek angai ta hial mai te hi alung chiat thlaka rin tlak lo sarkar an nizia atilang chiang hle ani kun natok tu te so thing man cheng vebel chetam tak bo mek chui chuak tur point MNF chuan thei to pa chu azel don ani ati bok kamichin zongkha MNF lam site ani vele athena alomna athena lungai na lam kan chiar zelani eng po chuni se kan kal zelang ole tuna chuan GAD lam thu chuak vele thung on yang voin hi ni som pakhat November ania voin khan purot ki machuanin namruna ko shanram chu saktumna omnia hriat awangin thu soi piap ani kha nimin lama khan GAD lamin ti hian thun ron ti chuak vele thunga sarkarin ARB kin mun ko ran chu sak atum lo aron ti vele thungani chu zalen news a nimin ni som khan lo advance day to tinani chu zalen November ni som sang ni som ni panga General Administration Department GAD chuan thu chu asiamin Assam Rifles biakin mun sarkarin ko ran chu saktuma puna chu thubel chian dol lawani ati ron ti vele thunge press note antia ngai thang tun maya Assam Rifles biakin mun chu sarkarin ko ran chu saktuma puna media alo langa hei hi thubel chian dol lo ania thilom dan chu hetiang zok hi ani e antia pakhatna kumsang ni pani dai to khan khatilaya sarkar khan Assam Rifles ram chuasan ani nuwa amandan tur the Mizoram Restriction on Use of Transfer Land Act 2002 chu alo pass to pakhatna kumsang ni pani dai to khan khatilaya sarkar khan Assam Rifles ram chuasan ani nuwa amandan tur the Mizoram Restriction on Use of Transfer Land Act 2002 chu alo pass to AR10 anram anlo chuasan takawangin hedan section perkna noya AR chuasan ram mandan rel tu tur
advisory committee chu sarkarin adin ta a ole tikhana chiang ta hle maya kumsang ni pahnia khan MNF an sarkara ti chuan MNF chuan Assam Rifles te hian an ram hi lo chuasan palta hlau sila ti in the Mizoram Restriction on Use of Transfer Land Act 2003 kha an lo pass ani chuta an thu pass section parukna chuan AR chuasan ram man dan rel tu tur advisory committee chu sarkarin adin ta antia advisory committee din kha section parukna hnuai hian an rela an pass vek toni ma se chu an thu pass chu MNF vek hian voinia chuan chuan lam siamin tikhan an hando dal le ta tinania a omzia hriata har thin le mai chief minister budwa hian adu du asoi ve anga amaro chu khalai atu soiden chena he tilaya an manin an lo pass a act an lo siam an hanbo chele ringot ti chu a fu chi lo manga oti na kharil ro lo lang ani chu chulai chu kan soi ve lok ani pahnina sarkar chuan ama thuwa thutluk na siam mai chu tha ati lo wangin mipui huap kim theyang ber turin he advisory committee hi adina recognize political party zong ayo te NGO sang somle pakhat ayo tele department sang ayo te telin chief minister chu chairman ani he committee hi thunei tu sang berle thu top CM2 ani pathumna ni som pakwa thlanga sang ni som hi panga a advisory committee meeting chuan AR chuasan ram chunga pas nei zong te chu vantlang tana anram the chuak turin ngen ni se atia mi enge maza tin phal takin anram te chu anron hlan to nge ani palina AR biakin munpo vantlang tana ron hlan ve turin Mizoram Presbyterian Church chu ngen ve ni se ti ania advisory committee ina sinot po hingen ve ni se antia hi helai taka hi political advantage sa anlo la vele chat ani mele MNF lam chuan advisory committee ngen na siam chan te chu heng te hi anni pakhat na te section nga of the Mizoram Restriction on Use of Transfer Land Act 2003 in AR chuasan ram chu vantlang tan chawa mana phala wangle mimalemo polemo tu ma pek aphal lo wangin atiani pahni na te Assam Gazette notification date niriat thlariat sang khazukwa songa pahnia bekin mun hi AR ram chunga rin lu ania wangin pathum na te Mizoram sarkar le AR te ram in hlanna MOU wa bekin mun hi AR in Mizoram sarkar kuta ahlan tela wangin palina te Mizoram Gorkha Mandir Sanchalan Simiti Bazar Area 10 Prime Minister nena Assam Rifles Hari Mandir chu neizui an dila wangin bekin mun ko ran nena pekani chuan antan tranfung tha ani theidon wangin pangana advisory committee ayo te chuan ni somthum thanga sanghi somhi panga ko ran roi tu te chu andora ni thlasari sanghi somhi panga Mizoram Presbyterian Church chuan rem anti lo thu don ani tikhanin advisory committee hian Mizoram Presbyterian Church chuan vadila amar chu an lo rem tilawani an rem tilawani kha chuan anti luimia lawang chuwang chuan hi chu adil te kha chuan vadil thiang alom an vadila an lo rem tilawa an rem tilo chuan ko thanta tur anile maya chulaya chu saktum angzonga political advantage lo lak na chi avani lo melve katiani parukna ni somni pali thlasari sanghi somni panga a advisory committee meeting a Central MNF PILWPC number 31 of 2023 to boycott an thelu zinga bekin munpo atel thu don ania atu ve tan po kot thu lo nga ri phot mai lo chu ti thei aom lo nia ngai ani kot thu nga phot mai atul thu chu ni khatlakwa sangni somni panga zekin ko ran roi tu te hriat tir anni pasarina ni somni pathum thlasom sangni somni panga Mizoram Presbyterian Church chuan bekin munchu thu boizinga atel lo thu sarkar zekin an thlen lea hemi nu hian advisory committee hian meeting alani le rilova meeting le huna agenda atan da ani chu wangin thutluk na siam alani lo pariatna advisory committee hi NGO le political party sang ayo te po antel ve vek na ania wangin he thil hi politics in beinana manglo turin mitin te kanin nge ne antia Irene Zolimpui chongthu additional secretary to the government of Mizoram hian ISD ani ole khati zong kha tun chumatana video kanti chu the chu lo ni le ta thli tu le ngai thatu zong ten khongai takin in mudan le ngai dan te milo talan sakle theu turin in khongai na karon ngen tak mewani
like comment le share te tin mi le subscribe lo poi mino subscribe zel turin in chan puina karun ngen tak meu meu ani e